OK, ahoj priatelia, ja vás zdravím, vítajte u nového videa. Je to znova video, ktoré bude trošku kecacie. Predom hovorím, neviem kvôli čomu sa títo ľudia hádajú, ale toto je presný, nie že dôkaz, ale toto je presne to, prečo je tá československá YouTube komunita tam, kde je. Pretože proste, keby sa toto nedialo vo všetkých možných smeroch, tak si myslím, že všetko by to bolo úplne nejako inak. Není to hate video, hej, v žiadnom prípade to nie je hate video. Akurát skôr taká prosba väčším youtuberom a celkovo proste všetkým youtuberom. Nejdem to obkecať, ale proste ideme sa pozrieť, čo sa deje. Co se to kurva deje? Co se to deje? Ty vole, Datel bude mít vlastní burger v Burger Kingu. Tak do piče! Co děláme? Děláme videa, pranky? Nebo děláme jídla, vole? Děláme jídla nebo děláme pranky a videa, co? Chcete informace? Ten burger bude fejkový jako jeho pranky. To nebude žádný maso. Nějaká vyjebaná hraška hovězího. OK, takže chcete informaci o tom, že ten burger, ty vole, to je důvod na hádku, hej. Ten burger bude fejkový jako jeho pranky. Jako za prvé, prank je nějakou formou sfejkované video, tak ako ste mohli vidieť scare pranky, pranky, hej, piatok 13. Aj to je fake prank, proste Jason Voorhees reálne ako osoba neexistoval, takže logicky každý jeden prank je fake v podstate. Ale hádať sa kvôli burgeru, ty vole, bracho, fakt ako, a presne toto sú tie veci. Ideme ďalej. Tá na to ani stane, kúpujte. Datlíku, Datlíku, ty jsi nám zablokoval komentáře u sebe u videí, že? No jo, já vím, máš strach z real věcí, no, ale jako tohle je trošku srabácky, nemyslíš? Vyjádřit svůj názor aspoň můžu, ne? Lidi, prosím vás, poprvé životě vás prosím, pošlete to tomu Dementovi, pardon, to je synonymum, to je jedno, Datlovi. pošlete mu, rád bych věděl, jak se tady tomu vyjádří, protože nejezdíme na dětské akce, takže se nepobavíme s ním. Já vám povím upřímně sám za seba, nesledujem ani Datla, nesledujem ani Pimps. Ale za prvé, pokiaľ je možnosť ničiť, tyba, pokiaľ je možnosť vymazať komentár a ten daný autor to proste urobí, nikto s tým nemôže nič urobiť. Hej, YouTube to ponúka ako možnosť, tak prečo proste nevyužiť, keď sa tomu danému akoby youtuberovi nepáči ten komentár, môže ho vymazať, pokiaľ bude chceť. Ja si myslím, že ako na tom není nič špatného, hej, keď tak vezmeme, že keď je to povolené, alebo nie, že povolená, keď je to proste dané od YouTube, že to má možnosť urobiť, tak prečo to proste neurobiť, keď má tú chuť a chce to spraviť? OK guys, takže pošlete to tomu imbecilovi a ten, kto to pošle, tak to vyskrínujte, jak ste mu napsali, to, že sme o ňom mluvili, a ja vás zazdílim za to na Instagramu na stories. Jakej sem? Pimps family, baby. Hovorím, ja túto, neviem, či to je skupina Pimps, netuším, ale hovorím, nesledujem ani Datla, nesledujem ani Pimps. Ale chlapci, ak sa toto video náhodou dostane k vám a celkovo ak sa toto video dostane k youtuberom, nebolo by lepšie proste spolupracovať všetci dokopy? Nebolo by lepšie, keby sa všetci dokopy dajú proste a neriešili by takéto veci, neriešili by takéto blbé spory, ktoré tu sú úplne, si myslím, že úplne zbytočné spory, ako zamyslite sa nad tým inak, hej? Proste keby neboli takéto spory, tak tá YouTube komunita, československá YouTube komunita by bola úplne iná, by to bolo úplne o niečom inom a jasné, že to tí ľudia urobia, že zdieľnú to video a pošlú to Datlovi, pretože proste Pimps sú asi slavní youtuberi, alebo ja neviem, a jasné, že to tí ľudia urobia ešte za to, že v podstate ich zazdieľaš na Instagrame, hej, lebo väčšina ľudí už teraz akože v dnešnej dobe má Instagram. No, poďme ďalej, uvidíme, čo bude ďalej. Dobre, to už sú iba obrázky zdieľaných ľudí, takže ja to teraz hodím rovno na, ja to strihnem a hodíme to rovno vlastne na Datlovú reakciu, som zvedavý. Blbeček, ktorý si kupuje cheeseburger v McDonaldu, bude říkať, že vole, v mém hamburgeru nebude kvalitní maso. A blbeček, nebo vlastne dva blbečci, o ktorých celá republika, nebo všichni, co znám, se jim smějou za to, že mají fake pranky, bude říkat mně, že mám fake pranky, brácho, brácho, brácho! Ne, fakt, teď mi jako řekni, myslel jsi to vážně, nebo se mi děláš prdel s tím, co jsi přidal na to Insta Stories? Za prvý, pojďme si vyříkat,
Nebo pojďme si říct na férovku, kdo tady má fake pranky. Pojď, přiveď mi jednoho člověka, který ti řekne, nebo že byl u natáčení toho, jak já jsem točil něco fejkovýho. Přiveď ho na video, ukaž mi ho. Hovorím, zdôrazňujem, není to hate video, ani na jednu stranu, ja ich nesledujem, ale každý jeden prank je fake. Každý jeden prank není realita. Zoberte si z principu, hej, ako spravil Datel ten prank na Jenise vo forme toho, že ho uniesli, hej, a dali ho na, čo to bol, tuším, raft alebo niečo také, na nejaký čln maličký, ty vole, alebo na niečo, a dali ho do stredu nejakého jazera, hej. Zoberte si tú srandu, že keby toto mal byť reálny prank, tak by to za prvé nebol prank, pretože keby fakt nabehnú piati kuklači a fakt ho unesú, tak neviem, ak by sa tváril proste ani jedna, ani druhá strana, že by sa to tam zvrtlo, hej. Zamyslite sa nad tým takto, že proste jasné, že to musí byť fake, proste každý prank je fake. A toto, ako fakt táto hádky kvôli burgeru, ty vole, to absolútne nerozumiem tomu. Jako dobre, ešte pochopím, keď si vymenia svoj názor, hej, poviem mu, čo ja viem, že hento meso v tom burgeri není dobré a teda, ale zase, pokiaľ Datel súhlasil s tým, že v podstate súhlasí s tou, nejakou, že budú spolupracovať proste s McDonaldom, je to zase iba jeho vec. Je to zase čisto iba jeho vec. Ja viem, že teraz ma bude veľa ľudí hejtiť za to, že to vypadá tak, že asi zastávam Datla, alebo ja neviem. Nezastávam si ani jedného, ani druhého si nezastávam. Ide o princípy toho, že proste sa tu hádajú fakt kvôli úplným hlúpostiam, ako jo. Ale to sú fakt, že úplné hlúposti. Poďme ďalej. Tým, kdybych tady začal strácať s tebou čas, nebo s váma čas, tak už tuhle chvíli bych vedel, který lidi oslovit, abych vám na kameru ukázal lidi, kteří měli pims ve videu a celý to video bylo skurveně nafejkovaný. Za druhý, nesnáším, když někdo proti někomu něco má a hned prostě na Instastory začne vytahovat prostě brutálně sprostý slova, aby si prostě připadal hrozně drsně. Já ti řeknu, jak se mě tak blbečku, protože blbeček fakt seš. A jestli se mnou máš takový problém, že na mě potřebuješ používat takovýhle vulgarizmy, můžem si to vyříkat do očí, nebo s tím, jak jsi o mě mluvil, tak se mnou máš asi hodně velký problém. Takže normálně si můžem dát nějaký 1v1, co bys na to řekl? Říkáš, že nejezdíš na žádný YouTube akce s tím, jako kdybys tam byl, že bys byl schopný mi něco udělat nebo něco. Ty vole, mít s někým tak velký problém jako ty se mnou, tak mu to řeknu do očí a nemám problém si s ním dát nějaký 1v1. A fakt si mě jako nepřijde potkat, nebo vlastně ty, když mě potkáš, tak ti maximálně řeknu, to jsi blbeček, jako jsem řekl tady, a nic víc. Protože já vím, že kdybych se tě dotknul, tak hned budeš volat policajty. Nevolal bych si nějakou fake policii, aby si to měl video. Vy, lidi, kteří nevíte, o co jde, tak se podívejte na PIMS, na Instagram a dojde vám to na takovýho toho tmavovlasýho debila, co tam o mě říkal a jako OK, zničil Instagram do mě vypálit. Mě na to nasrala jedna věc, že tam byly totální stračky, o kterých nic neví, třeba o tom burgeru. Za A, já žádný vlastní burger nemám, jenom jsem se udělal ve videu a prodávat se nebude. Za druhý, i kdyby se prodával, tak by v něm byl kvalitní maso, protože by to bylo ze zdrojů, který se můžete ověřit u takhle velké restaurace. Takže asi tak. Já si myslím, že tyto věci jako typu podáme si to 1v1, to je podle mě úplná zbytočnost. Podľa mňa, keby všetci youtuberi spolupracovali spolu, mohli by z toho vzniknúť mega veľké akcie, mohlo by to byť úplne iné, o niečom inom ako to je teraz, proste je mi to trochu ľúto, že to tak není, že proste ľudia budú hejtiť druhých, na základe toho vzniká sledovanosť. Pamätám si, že keď som začal pozerať videa na YouTube, tak plný YouTube bol toho, že same challenge, same let's playe a proste každý, same vlogy, také nejaké ako funny vlogy a tak. A teraz, keď prechádzam tým YouTubeom, tak proste vidím jedine to, ako každý jeden na každého druhého hejtí. Hovorím, nezastávam si ani Datla, nezastávam si ani Pimps, neviem ani kto to sú, ja nesledujem ani jednu stranu, ale proste videl som akoby kúsok tohto videa, tohto úryvku, no a problém ako mi prišiel v tom, že hovorím, prosím vás chlapci, skúste spolupracovať všetci, ja len dúfam, že to vy ľudia pozdieľate, nech sa to dostane fakt akoby fakt ďaleko, aby to proste, ja neviem, možno, že ja som úplne hovno, hej, ja s tým nespravím proste nič, ja nehovorím, že hej, ale mrzí ma to, úprimne ma to mrzí, pretože keby československý YouTube spolupracoval na základe normálnych videí s tým, že, čo ja viem, henten si zoberie do videa toho, ten si zoberie do videa toho,
tak by sa tu nemuseli riešiť takéto veci, každý by mohol spolupracovať a každý by bol proste spokojný, diváci by dostali čo chcú, no a na základe toho by ste si vy mohli budovať svoju komunitu, ale toto podľa mňa nemá žiadne riešenie, toto akurát každý z vás si robí nejakých hejtrov z jednej strany, z druhej strany, ja viem, vám je to jedno, pretože vy ste populárni, ja to chápem, napríklad ja si zakladám na tom, že aj jeden like ma poteší na videu, hej, keď to poviem úprimne. No ale toto je proste, neviem, to je jednoducho mi je z toho proste smutne, že ľudia nemôžu spolupracovať na základe toho, že jednoducho sa tu musia hádať, ty vole, kvôli úplne ničomu, zbytočnosti, ideme ešte ďalej kúsok. A další vec, říkať, že mám fake pranky, podívejte sa, co natáčej. V každém případě tohleto těm kriplům pošlete, nebo oni se na to podívají, protože oni si normálně mojí pozornosti dožadovali, protože prostě řek, ať mi s tím zaspamujete schránku, nebo prostě zprávě na Instagramu, takže jim jde o mojí pozornost a dostali. Ale jako je to vtipný, říkáte, že budu mít vlastní burger, když ho vlastně vůbec mít nebudu, v tom videu jsem neříkal, že budu mít vlastní burger, jenom jsem se ho tam udělal, takže říkal něco, o čem vlastně vůbec nevěděl a ještě se takhle získávat moji pozornost. A poslední věc, proč máte zablokovaný komentáře u mě ve videích, u mých videích? Z jednoho prostého důvodu, když jste měli asi 20 000 odběratelů, nebo prostě vás skoro nikdo neznal, tak jste tam prostě cpali takový komentáře, abyste se dostali nahoru a aby vám lidi dali odběr. Jo, takže mi tam napsali komentář jako například něco, dejte like, pokud něco, měli komentář nahoře a lidi jim pak dávali odběry. A já nesnáším takovýhle lidi, kteří se přeživou prostě na jiných kanálech, tak jsem je zablokoval už hodně, hodně dávno. A nezapomeňte o tom udělat nějaký video k sobě na kanál, že jo? Že jsem se vám ozval, ať se na tom naženete nějakou sledovanost, že vám to asi upadá, protože jako si nemáte už peníze jako na lidi, abyste je zaplatili do těch pranků. Chápu, ale nečekejte nějakou moji reakci a vás. Ale spolu se mi dostalo odpověď, proč to ty lidé robia. Na základě toho vzniknou nějaké vojny, ty vole, a potom jedna strana sleduje druhou stranu, druhá strana sleduje tu prvou stranu. Rozumím, ale hovorím znova naposledy. Keby sa všetci spoja, bolo by to o niečom lepšom a možno, že by sme dosiahli tú komunitu, čo má čo aj zahraničný YouTube, hej, ktorý tiež si sa popravde ako moc nesledujem, ale myslím si, že určite to tam lepšie. Pozerám dosť veľa videí tu na Československu a väčšina týchto YouTuberov, ktorých ja mám osobne rád, konkrétne už sa to docela zúžilo, tak hovorili, že ako v zahraničí je to úplne o niečom inom. Takže ľudia, fakt, skúste toto video zdieľať, ja vás o to prosím, nech sa to možno dostane k Datlovi aj ku Pimps. Možno, že ja neviem, možno to s niekým hne, možno to s niekým nehne. Každopádne, nesledujem ani jednu stranu, takže popravde toto video bolo skôr točené na blinda úplne proste len tak, aby som vyjadril sa môj názor na toto, hej. Každopádne, ak sa vám videjko ľúbilo, určite nezabudnite dať like, pokiaľ so mnou súhlasíte. Môžete napísať váš názor do komentáru celkom na túto vec, jak sa to deje teraz na YouTube, že jedna strana hejti druhú, druhá strana hejti ďalšiu stranu atd. A pokiaľ ma chceš podporiť, nezabudni kliknúť na tlačítko odoberať a ak ma chceš podporiť ešte viac, môžeš toto video kľudne zdieľať, čo by som bol naozaj mega moc vďačný. OK? Díky moc ľudia za sledovanie, majte sa pekne a vidíme sa najbližšie u nejakého ďalšieho videa. Čau čau.